petit pois dans un ascenseur. Moi, j'en ai une. Qui est riche et vole? Batman? Un politicien. Une pie. Presque. C'est le moineau friquet. Le moine quoi? Le moineau friquet, c'est une espèce de moineau. Il y a le moineau domestique, le friquet et le soulcy. Le souci, c'est qu'on n'a pas la moindre idée de quoi tu parles, n'est-ce pas, hein? Tu l'écris comment le nom du troisième? Soulcy. S-O-U-L-C-I-E. Ah ouais, il a pas de noir lui. Il a juste une tache jaune sur le cou. Oh regarde, une application mobile. Eh oui, c'est naturaliste. On peut partager nos observations, des photos, et on peut en apprendre plus sur les différentes espèces qu'on voit chez nous. C'est un peu comme un géocaching mais avec les animaux sauvages. Et c'est pas ce qui manque dans le jardin. Entre les mésanges et les moineaux. Ah oui, bah les animaux sauvages comme ça, pas de soucis. Bah si, des soulcy, des domestiques et des friquets. Et si on commençait l'inventaire dans le jardin? Mais en silence, on aura plus de chances de les voir. On arrive. C'est quand même mieux que le géo machin. Là au moins, tu te poses, tu attends, et c'est le cadeau qui vient tout seul.